Simakadze, ngiyawubonga emkhatsini webantfu, ngihlabele ngekukudvumisa emkhatsini wetive, ngobe umsa wakho mkhulu ungetulu kwemazulu, nekwetsembeka kwakho kuze kube ngusemafini. Phakama, Nkulunkulu, ute ngetulu kwemazulu, ube ngetulu kwemazulu. Ludumo lwakho lusibekele umhlaba wonkhe jikelele. Kuze kukhululwe labo labaligugu lakho. Ngisindzise ngesandla sakho sekudla, ngive ungiphendvule. Nkulunkulu ukhulume endzaweni yakhe lengcwele watsi, Ngiyakwetsaba ekuncobeni kwami, ngiyawuyidzabula, ngiyawuyidzabula, ngiyabe iShekhemu, ngiklaye sigodzi saseSukhothi. Wami Gileyadi, wami naManase, Efrayimu usivikelo senhloko yami, Juda uyintfonga yami yekubusa. Mowabi ngumgezelo wami, etikwa-Edomu ngulapho ngijika khona sicatfulo sami. EtikweFilistiya ngiyetsaba ngidle siga. Ngubani lotangiyisa kulelidolobha leliyincaba? Ngiyawuholwa ngubani kuya kulaka-Edomu? Akusiwe yini Nkulunkulu losilahlile? Awusaphumi netimbi tetfu. Sitsite uselekelele kulomelene natsi ngobe lusito lwemuntfu lilite. Nangabe Nkulunkulu eme ngakitsi sitawuncoba, ngobe nguye loyawugcobagcoba titsa tetfu. Awu Nkulunkulu lengimdumisako, ungathuli ungibukelele. Ngobe lababi netikhohlakali tinginyundzele, baphambene nami bangicalela emanga. Bangitungeleta ngemavi enzondo, balwa nami ngaphandle kwesizatfu. Umusa wami bawubonga ngekungibekela licala, noko mine ngihlala ngikhuleka. Mine ngasebentela lokuhle, bona bangibonga ngalokubi. Lutsandvo lwami balwenana ngenzondo. Bakhuluma batsi, Akagwetjwe ngumehluleli lomubi, ummangaleli wakhe amelane naye. Ekwehluleleni kwakhe akalahlwe licala, umthandazo wakhe awubalwe njengesono. Shangatsi imihla yekuphila kwakhe ingafinyetwa, lomunye atsatse sikhundla sakhe. Shangatsi bantfwabakhe bangaba tintsandzane, nemkakhe abe ngumfelokati. Shangatsi bantfwabakhe bangaba tindzindzi letiphila ngekucela. Shangatsi bangakhishwa nakuto letindzaba tindzala labahlala kuto kwamanje. Shangatsi konkhe lanako kungadliwa ngumtjelekisi. Shangatsi tithukuthuku takhe tingadliwa bafokatana. Akubete loba nemusa kuye, kubete nalohawukela tintsandzane takhe. Shangatsi intalelwane yakhe ingaphela nya, libito lakhe lesulwe esitukulwaneni lesitako. Shangatsi Simakadze angakhumbula bubi baboyise, nesono senina singete sesulwa. Shangatsi tono tabo tingema embikwaSimakadze njalo. Shangatsi bangete baphindze bakhunjulwe emhlabeni. Ngobe lomuntfu akazange akhumbule kwenta umusa, kodvwa labamphofu nalabandzindzako nalabatinhlitiyo letidzabukile wabahlupha kwaze kwaba sekufeni kwabo. Abetsandza kucalekisa. Shangatsi leticalekiso tingehlela etikwakhe. Akazange atitsandze asitsandze sibusiso. Shangatsi sibusiso singakhwesha kuye. Abembatsa ticalekiso njengengubo. Tangena etibilini takhe njengemanti, nasematsanjeni akhe njengemnkantja. Shangatsi. Tingamembesa njengelijazi nanjengelibhande latibopha ngalo elukhalweni yonkhe imihla le. Shangatsi Simakadze angangiphindziselela etitseni tami, kulabo labakhuluma kabi ngami. Kodwa wena Nkulunkulu Nkhosi yami, ungivikele ngenca yelibito lakho, ungephule ngenca yemusa wakho. Ngobe mine ngisihlupheki nalomphofu, inhlitiyo yami idzabukile. Ngiyanyamalala kancane kancane njengesitfunti nasekuhwalala, ngiyavitsitwa njengentsetse. Emadolo ami ayaceka ngenca yekuzila kudla, umtimba wami wonkhe uyesabeka. Ngiyinhlekisa yetitsa tami, nabangibona banikina tinhloko. Ngisite Simakadze Nkulunkulu wami, ngisindzise ngelutsandvo lwakho lwaphakadze. Shangatsi bangati kutsi sandla sakho Simakadze lesente loku. Bona bangangicalekisa, kodvwa wena utangibusisa. Shangatsi labangihlaselako bangehluleka. Shangatsi mine, nceku yakho, ngingatfokota. Shangatsi labangimangalelako bangahlazeka. Shangatsi emahloni angambonya angabambonya njengengubo. Ngiyawumemeta ngibonge Simakadze. Ngimdumise esicunjini lesikhulu, ngobe ume ngasekudla salomphofu kutsi amsindzise kulabamgwebela intsambo. Akadvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya loNgcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sekucala sibhalwe encwadzini ya First Maccabees 1 First Maccabees 1 Socala kufundza ku verse 41 siye siyogcina ku 64. Antiochus now issued a decree that all nations in his empire should abandon their own customs and become one people. All the Gentiles and even many of the Israelites submitted to this decree. They adopted the official pagan religion, offered sacrifices to idols, and no longer observed the Sabbath. The king also sent messengers with a decree to Jerusalem and all the towns of Judea, ordering the people to follow customs that were foreign to the country. He ordered them not to offer burnt offerings, grain offerings, or wine offerings in the temple. And he commanded them to treat Sabbath and festival as ordinary work days. They were even ordered to defile the temple and the holy things in it. They were commanded to build pagan altars, temples, and shrines, and to sacrifice the pigs and other unclean animals there. They were forbidden to circumcise their sons and were required to make themselves ritually unclean in every way they could, so that they would forget the law which the Lord had given through Moses and would disobey all its commands. The penalty of disobeying the king's decree was death. The king not only issued the same decree throughout his whole empire, but he also appointed officials to supervise the people and commanded each town in Judea to offer pagan sacrifices. Many of the Jews were ready to forsake the law and to obey these officials. They defiled the land with their evil, and their conduct forced all through Israelites to hide wherever they could. On the 15th day of the month of Kislev in the year 145, King Antiochus set up the awful horror on the altar of the temple, and pagan altars were built in the towns throughout Judea. Pagan sacrifices were offered in front of houses and in the streets. Any books of the law which were found were torn up and burned. And anyone who was caught with a copy of the sacred books or who obeyed the law was put to death by order of the king. Month after month, these wicked people used their power against the Israelites caught in the towns. On the 25th of the month, these same evil people offered sacrifices on the pagan altar erected on top of the altar in the temple. Mothers who had allowed their babies to be circumcised were put to death in accordance with the king's decree. Their babies were hung around their necks, and their families and those who had circumcised them were put to death. But many people in Israel firmly resisted the king's decree and refused to eat food that was ritually unclean. They preferred to die rather than break the holy covenant and eat unclean food, and many did die. In his anger, God made Israel suffer terribly. Siphela lapho sifundo sekucala. Sifundo sesibili sibhalwe eTestamenteni lelisha encwadzini yaSambulo, Sambulo 19. Socala kufundza kuverse 11 sigcine ku-16. Revelations 19, reading from verse 11 to 16. Ngase ngibona lizulu livulekile, bekunelihashi lelimhlophe. Lona bebaligibele abebitwa ngekutsi nguletsembekile naloliciniso, umsulwa ekwehlulelweni kwakhe nasekulweni kwakhe. Emehlo akhe abenjengemalangabi emlilo, enhloko yakhe bekunemichele leminyenti. Abenelibito lelalibhalwe lingatiwa ngumuntu ngaphandle kwakhe. Abembetse ingubo leyayenyiwe engatini. Libito lakhe kunguLivi laNkulunkulu. Emabutfo asezulwini amlandzela agibele emahhashi lamhlophe, embetse tingubo letimhlophe letihlantekile telineni. Emlonyeni wakhe kuphuma inkemba lekhaliphako latawushaya tive ngayo. Uyawutibusa ngesandla lesimatima. Uyawunyatsela litje lesikhamo seliwayini. Leliwayini liyintfukutselo yelulaka lwaNkulunkulu Somandla. Engutjeni yakhe nasetsangeni lakhe kubhalwe libito lelitsi Inkhosi yemakhosi, umbusi webabusi. Siphela lapho sifundo sesibili. Amen. Nkulunkulu wethu lothembekile, Baba wethu losezulwini, siyakubonga nanamuhla ekuseni, Nkulunkulu. Yes, Jesus. Ngoba wena uthide umhlaba ungewakho nekugcwala kwawo, nelive nebantu labakhile kulo bangebakho. Oh, Siphakamisela, Nkosi, tibongo kuwe, siphakamisela, Nkosi, ludumo. Sithi, Nkosi, uphakeme, ufanele kuphakanyiswa, ufanele kudunyiswa, ngoba wena uhlele esihlalweni ubuke abantu bakho emhlabeni. Nkulunkulu wethu lophilako, siyakubonga ke Nkosi nakulesikhathi livi lakho selifundziwe, Nkosi. Livi lakho, Nkosi, lisetawuhlatiywa Mninimandla wonke, alingene ngekhatsi etinhlitiyweni tethu, silidle lingekhatsi, Baba wethu lothembekile. Cela, Nkosi, ukuthi thine silingise lamachawe asendulo, sikubambe, Nkosi, singakuyekeli. Sime sicinile kuwe, Mninimandla wonke. Wethembekile wena, Nkulunkulu. Wena awunayo injabuliso, awunayo nenkohliso. Babe wethu lonemandla onke. Wena Nkosi losethwalako lapho Nkosi sine sesidibana khona netingcinamba ngoba sine side mandla Nkosi ekwenta ngekwethu kodwa Nkosi sincike kuwe sethembele kuwe Baba wethu lonemandla onke. Siyakubonga ke Nkosi ukuthi usiphile nalive lethu lemaSwati. Nkosi siyalicela Nkosi siliniketele etandleni takho siniketela nebaholi balo. Siniketela nanayo Nkosi inkonzo lesi singenela ekuseni esandleni sakho Nkosi. Baholi bayo Nkosi basesheshi baholi Nkosi balo lonke labaphethe imfihlakalo yezulu kuthi Nkosi ubahambise Nkosi ngendlela yakho ubafundise Nkosi tindlela takho Baba wethu wethembekile wena ngaso sonke isikhathi. Kute wena Nkosi lokwehlulako ushito wathi ungehlulwa yini wena Nkosi uma ngabe konke kwadalwa nguwe uma ngobe sandla sakho Nkosi lesinemandla siphethe kujula kwemhlaba siphethe netintsaba Babe wethu lophilako siyakubonga ke Nkosi chubeka nathi nakule nkonzo nanyalo Nkosi sisetawuvala ivi lakho ke kuhlatiyo Nkosi ngemntwana wakho lomethembile lophefumulele kuye Nkosi livi lakho elingcwele wamniketa Nkosi ingcondo yekucazulula tonke tonke imibhalo lesiniketwe yona Babe wethu lonemandla onke thina ngekwethu ngeke sakhona but sithembe wena Nkosi lotangisita egameni laJesu Kristu. Amen. Amen. Praise God, praise God, praise God. Sesimbongile uNkulunkulu bazalwane ekseni. Sibonge kakhulu uNkulunkulu.